robisz? No ja nie wierzę. Co za szalejuś najadłaś? Co? Co ty robisz? Beciu? Co ty robisz? O Jezus, o Junio, tak. Zmęczyłaś się? Zmęczyłaś się, tak? Kto się zmęczył? To puść oczko, tacie. Puść to ci oczko. Pokaż język. Pokaż język. A to Indianin tak robi, tak. Tak robi Indianin, no? Jak robi? Tak. Jak robi Indianin? Tak robi tata. Tak robi Indianin? Nie. A kto dzieli w nosie? Fuj. Co to za korwa?